entre Joe Jonas et Sophie Turner, c'est terminé. Mercredi 6 septembre 2023, la comédienne a officialisé son divorce avec Joe Jonas dans un communiqué publié sur son compte Instagram. Peu de temps après, TMZ a révélé que le comédien aurait vrillé après avoir vu des images de son épouse. Après quelques jours de rumeurs au sujet des problèmes de couple entre Joe Jonas et Sophie Turner, la comédienne a officialisé son divorce avec son mari mercredi 6 septembre 2023. Elle a partagé un communiqué sur son compte Instagram. Déclaration de nous deux, après 4 années de mariage merveilleuse, nous avons décidé conjointement de mettre fin à notre mariage, à l'amiable, a-t-elle ainsi écrit. Il s'agit en réalité d'une décision commune et nous espérons sincèrement que tout le monde respectera nos souhaits de confidentialité pour nous et nos enfants, a-t-elle précisé afin de mettre un terme aux différentes rumeurs. Seulement, TMZ a révélé les raisons de cette séparation entre les deux acteurs. Selon un proche de l'ancien couple, Joe a vu et entendu quelque chose et ça aurait été la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Il aurait donc pris la décision d'entamer une procédure de divorce, après l'avoir vu sur une caméra de surveillance avoir un comportement déplacé. Ça lui fait prendre conscience que son mariage avec Sophie était terminé, ajoute cette même source à TMZ. Devant les images, Joe Jonas aurait tout simplement vrillé. Il n'aurait pas du tout apprécié voir sa femme se comporter de cette manière. Cette source n'a pas donné plus de détails. Joe Jonas et Sophie Turner n'avaient plus les mêmes centres d'intérêt. Il semblerait que les anciens tourtereaux n'étaient plus sur la même longueur d'onde. Elle aime s'amuser et faire la fête, lui est plus du genre à rester à la maison. Ils avaient des modes de vie différents, avait rapporté un proche il y a quelques jours. Aujourd'hui, c'est chacun de leur côté qu'ils vont continuer d'avancer. Ils vont tout mettre en place pour permettre à leur enfant de vivre du mieux possible ce divorce. Lire la suite. Just me.